àgbo infection ìwòsàn fún infection tó confirm ni. Kí ni nǹkan tí a lọ wá pandoro ohun rẹ̀ èso pandoro irú eléyìí tàbí yá kó jù báyìí lọ a lọ wẹyọ kan. Bákan náà a lọ wá ẹ̀gúsí ìbàrà ohun lélẹ̀ ẹ̀gúsí ìbàrà a lọ wá bíi méjì. Bákan náà a lọ wá bàkà ohun rẹ̀ bàkà ohun lélẹ̀ a lọ wá. Ṣẹ̀rí ṣíṣe eléyìí o pandoro yìí a máa wá àdá a máa gé kéékèèké tá bá ti gé kéékèèké á dà sínú pọ́ọ̀tù tá fẹ́ fi ṣe àgbo yẹn tàbí ní òkòkò. Ẹ̀gúsí ìbàrà yìí náà á gé òun náà kéékèèké á kọ́kọ́ bẹ ara ẹ̀ ẹ̀gúsí inú ẹ̀ á yọ kù àwọn kan tó wà nínú ẹ̀ á yọ kù á yọ̀dọ̀ sínú ẹ̀ kù á wá gé kéékèèké á dà sí lẹ́yìn wá gbà náà bàkà yìí náà á bu epo ara ẹ̀ á gé òun náà kéékèèké á dà sí. Omi lásán kọ́ la fi ń ṣe o stout la fi ń ṣe a máa ra stout either big stout tàbí small stout a máa ra bóyá bíi mẹ́ta tàbí bóyá méjì òun la máa dà sí tá a máa fi ṣe lẹ́yìn ìgbà tá a bá ti wá dà sí tán á tún wá wọn déédéé àwọn ké minerals yìí á wọn mẹ́ta á wọn sínú ẹ̀ ní omi lásán déédéé omi ordinary water á wọn òun la fi ṣe pẹ̀lú kánwọn bílálà díẹ̀ tá a bá ti ṣe é tán á wá yọ á wá rọ àgbo yẹn á wá rọ sínú keg anybody kó máa mú láàárọ̀ tàbí lálẹ́ kó máa mú àgbo fún infection tó máa ń dà yẹn láàmú ni.